everyone, Steve here. So, before we actually get started, yeah, this year, not gonna lie, has not been very good. Yeah, we just lost three major, three major celebrities there. We lost Dolly Parton. Then we lost Tim Curry. And we lost the big one, Peter Cullen. Yeah. That actually sucks. And if I would be remiss, we also lost Sam Neill prior. We didn't bring him until I failed to mention to bring him up until this point, so yeah, so all four of them may rest in peace, and condolences, of course, go to their friends, families, loved ones, colleagues, and whatnot. So I'll get to Sam Neill out of the way because he was the one who was gone prior to the three's passing, just as late, as recent. So I never really watched Jurassic Park I never really watched Jurassic Park really enough, but I do know he was Malloy in The Simpsons. So, and based on what I've read, his final role was The Legend of Zelda live-action movie, which is coming up. So, yeah. I don't know much about Dolly Parton, but her too, I know she was in The Simpsons, and I know she's mostly a country singer, so that's why I don't know much about Dolly Parton all that much, but so. Tim Curry, though. I definitely remember him, or at least his voice works growing up. Let's see here. Well, he was Kill Khan from Superhuman Samurai Cyber Squad. Torius from The Mask, the animated series, which starred Rob Paulson as Stanley Ipkiss. Dragonis from Mighty Ducks. Oh yeah, he was Ridiculous from Real Legends. Captain Hook from Fox's Peter Pan. King Chicken from Duckman. I actually remember watching Duckman back then. Oh yeah, sorry. Oh yeah, and he was Lothar and King Alpha from Voltron, the Third Dimension. And sadly, speaking of King Alpha, he's not the only Alpha. Now for the big one, Peter Cullen. Yeah, I mean, Tim Curry hurts bad. Peter Cullen was a critical hit amongst many others, myself included. Because I know I've been making Transformers quotes throughout my streams, and now we're up to the point of his passing, so yeah. Before I mention his well-known role as Prime, he was the narrator from Voltron, Defenders of the Universe. Karan and King Alfor from said Voltron series. Blind Force to be more, Blind Force Voltron to be more exact, or Go Lion, and Commander Hawkins from Vehicle Force Voltron, or Die Rugger 15.
and he was also ER for Winnie the Pooh and Monterey Jack from Chip and Dale's Rescue Rangers. Which I don't really remember much from Winnie the Pooh, but I don't think I watched much of Chip and Dale's Rescue Rangers when I was young. But yeah, so and now his Transformers role, the ones I know. He was Ironhide, and of course everybody knows he's Optimus Prime. And I'm gonna quote the fans on this. He's now one with the Matrix. And of course, okay, yeah, should be one with the Matrix. Okay, yeah, sorry I botched it, but and of course, Talara 1. So yeah, that's all 4 of them. I brought up. Again, don't really know much about Sam Neill or Dolly Parton, but Tim Curry and Peter Cullen I definitely know. I mean, I don't know them. I never personally met them, but yeah, those the latter 2 I know happened. I happened to watch their works, so yeah. So, anyways. Before we get rolling with Nikke, there is some good news with Snowbreak, or at least some bit of light. Apparently, the staff over Season's got an ICP approval, and there are some hirings made, so Snowbreak is not completely dead yet, so we'll see where this is gonna go. Alright, so, anyways, now we've dragged this long enough, so it's time to finish up the latest chapter. Hang on just a minute there. Oh, may have gotten the sticker, so. Alright, time to progress through the next chapter. Reborn. Level up. 495. Yeah, I don't think we need to worry too much, considering that our combat power is definitely higher. Oh, actually, there is a hidden item. 001 dot wave. Ominous sound. The cries of the earth did ring in mine ears today. I'm not sure it's supposed to be mine or ancient mine, but I don't know. Their origin, the orbital spire. If my senses deceive me not, for such an uproar to come thence. In this world so full of raptures, doth import but one thing. There is a change upon the raptures. This portends not but ill. My mind thus whisper me, I needs must see it with mine own eyes. I shall make it for the orbital spire. Oh, I think this must be either Scarlet or Nayuda. Because those are the only 2 I know that speaks Old English. Or at least an English version anyways. Can't really speak much about Japanese, so... My apologies for my ignorance, so... I leave this record for fear my nymph should take corruption. May that this report may never be heard. Save from my nymph. Jeez, either. Yeah, might have been one of the 2.
Yeah, so theirs is about 8,200,000. We're getting close to 900,000. So yeah, I think we should be okay. 指揮官、少々お待ちください。 Alright, I'll wait for you behind, Raffy. 星より眩しく、光より速く。私の授業中に居眠りですか？射撃開始。速やかに制圧する。王国を脅かす者たち、審判の槍を。今日の授業はここまで。皆さん、お疲れ様。Okay. 本当に大丈夫なの？何が？アーク、ミサイルが飛んでたけど。さあ。I'm worried, but we'll just have to believe in the Ark and its ability to defend itself. They already managed to fight off the last attack. ま、今さら何もできねえし、それしかねえな。 Oh yeah, that's right. I don't know if I actually think I may have mentioned this in the last few streams, but yeah, I think the update also included Neon's voice back, if I remember correctly, or at least they're in Japanese, because, well, again, if the rumors are true, or if the news were true, that her Japanese voice actress got herself a kid, so again, congratulations are in order, so. そうだ。アークにはおかしな人たちがいっぱいいるし、どうせ大丈夫よ。その通りです。それはそうと、様子が変じゃない？ここ、なんでこんなに静かなの？ Yep. She got her voice. I kind of glossed her at. I apologize. そうね。静かすぎる。失礼。賢き者の義務を果たしていなかった。引き続き知識を伝授してやろう。でしょ？ラプチャーがいるにはいるけど、雑魚ばっかりみたいだし。普通なら戦闘中に騒ぎを嗅ぎつけてきた敵が寄ってきたりするものですけど、それもありませんしね。すると空き家か、クイーンがどこか別の場所へ拠点を変えたのかもしれないよ。それはないでしょう。ミサイル飛ばしたばっかりだし。それに The Biden points towards the lift. あれ、よーく見て。 I look closely at the lift. Something about it is off. Almost as though it looks like it's glittering. そう。正確には起動エレベーターが光ってるんじゃなくて、付着して動いてるダークマターに光が反射してる。ダークマターが。そう。まずダークマターが起動エレベーターに付着してる。それと別にダークマターの水たまりも地面に散らばってたでしょ。そっちもみんな起動エレベーターに向かってる。集合させてるってこと。ダークマターをあそこにうちにあった分全部入りそうなくらい大きい建物だけど。何企んでるんだろうな。ダークマターはほとんど何でも生み出せるからね。できる予想としてはヘレティックを作ってるぐらいかな。No White steadies herself and takes aim with 7 dwarves. 何
何してるの？軌道エレベーターを撃つ。あのね、奴らが何をしているかは知りようがない。確かめようと接近して待ち伏せでもされれば退路が断たれる。退路を確保できる今この場所から仕掛けてみるべきだ。どういう反応をするかは見られるだろう。筋は通っているわね。我慢に疲れて暴れたくなっただけかと思ったわ。 Oh yeah, actually I forgot to mention too. Yeah, apparently Rappy's voice actress in Japanese, Yui Ishikawa, is voicing one of the Belmonts in the latest Castlevania series. That is actually kind of interesting. So that's like 1, 2, 3. I know there's more than 3 roles that I know that have to be the main, either the main or leading characters in the video games. So oh yeah, and she was also in Monster Link too. So yeah, there's that. Anyways, それもあるな。7割ほどは。理由は後付けで考えたってことじゃないの？ yep, it's worth the shot. All right, fire it up. お前なら分かってくれると思っていた。All right, everyone, stay on alert. We don't know what's gonna happen next. では、撃つぞ。セブンスドアフルアクティブ。貫け！ A blinding flash erupts from Snow White's rifle. The surge of white light rushes forward with a tremendous force. It tears a gaping hole right through the center of the lift. バカみてえな威力だな。I mean, she has some crazy upgrades, and I don't think she's as high in a tier right now. I mean, I think she is. I know she's still in the higher tier, but not super high like Rappy or Denise, or at least that's those one I know. So. 何？こんな場所で喧嘩を売る気か。Yeah, let's not fight Gokai Yellow Tanks. 褒めたんだよ、バカ。Dark Matter clinging to the lift quickly begins to move. It quickly seals the hole. 面白くはないな。まずいかも。ほぼ一体化してる。Oh yeah. This might be more difficult than we thought. With a deafening sound, a section of the lip burst open. And a staggering number of raptures comes pouring out. Oh shit. The storm is so thick, it's like a veritable tidal wave of raptures. Oh shit. Alright everyone, prepare for battle. どこに行ったのかと思ったら、あんなところに詰め込まれてたってことね。行きましょう。火力を展開する時です。Yes, Neon. Firepower! Now! 行こう。私たちも。よっしゃ。きれいさっぱり大掃除と行こうぜ。賢いバハムートが頭だけではないということを見せつけてやろう。Yeah, you do that, Bahamut. エンカウント。Let's go.
Okay. Well, I think we're gonna have another battle on our way soon. 急ぎましょう。警戒態勢に移行します。ほら、星はいつだって進むべき道を教えてくれるの。参りましょう。ほら、星はいつだって進むべき道を警戒態勢に移行します。これでまた一歩夢に近づいたわ。 496. And we're gonna make it to 500 for the outpost events. Yeah, great, yeah. 私についてきて。 Nope, and there's an item. But thankfully they're 私に nothing. ついてきて。 They're nothing burgers. You know, I'm actually kind of reminded of Doom, weirdly enough, which is of course Eleg's game, which is Boom, which is based off of Doom. Like, anyway, I'm gonna cut this off for a minute. Yeah, the intro itself reminds me of Doom. Yeah, that's crazy. ついてきてください。参りましょう。ほら、星はいつだって進むべき道を教えてくれるの。 Okay, did not think 移 it 植光線開始。これでまた一歩夢に近づいたわ。 Okay, just give me a minute. Alright. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. I believe 6 is the additional cutscene. Nothing too crazy. I mean, they didn't have like a whole bunch of other cutscenes, so 急ぎましょう。警戒態勢に移行します。ついに終わりましたね。さあ、休みましょう。指揮官、私について。ほんとしつこいわ。 okay. これでまた一歩夢に近づいたわ。了解。参りましょう。これでまた一歩夢に近づいたわ。 497. Alright. 私についてきて。急ぎましょう。戻ってやるべきことがあります。 Number 7. Wait, is that supposed to be our theme song? I mean, the reason why I say that is because, well, Ether Jen tells us the commander number 7. Yeah. 了解。警戒態勢に移行します。ついに終わりましたね。さあ、休みましょう。指揮官、ほんとしつこいわ。今日の授業はここまで。皆さん、お疲れ様でした。 Yeah, okay, press secure. ついてきて。光線開始。 Alright. 指揮官、少々お待ちください。 Alright, what is going on, Rappy? 王国を脅かし、本気自衛官の槍を集中攻撃の時ですわ。リロード、迅速に。王国を射撃に走り、自衛官の槍を制圧する。ほら、星はいつだって進むべき道。何これ、倒しても倒
片っ端から倒すだけだ。兄弟か、かましてやるか。まだよ。ヘレティックがいつ出てくるかわからないわ。戦力は温存して。Yeah, I think we're just sending. I think we're just doing some. I think we're just doing infiltration and hurting them a bit, and then run. So yeah, I don't think transform is a good idea right now. だからっていつまでも雑魚の相手してるわけにはいかないでしょ。賢いバハムートが教えてやろう。今ラプチャーたちはバカなこと言う気なら黙ってて。ただでさえ戦うので忙しいんだから。一部がアークの方へ向かっている。Nani? ジズ。わかった。 Yeah, go get him, Pikachu. Ziz soars up into the air. She looks around, then turns pale. 本当だ。半分くらいがアークの方に向かってる。おい、アークは大丈夫なんだろうな。They have an airship, a giant robot, and a few heroes. Chances are, I think they'll survive a bit. Three flashes of light erupted from the lift, and three helos rise up. Oh, come on! Well, that's the right reaction there. Well, or I could just call Jim Carrey. Oh, give me a big fat break! ミサイルの軌道はアークの方角。 Oh shit. 指揮官様、アークが。ジズ、乗せてください。今から行ったって間に合わないでしょ。分かってる。でも完全に終わる前には着くわ。みんな捕まって。 Ziz flies up into the air. She spreads her wings and deploys a black wheel downward. Just as the counters then are about to grab on. Oh shit. あれ？ Black wings are sliced in two and Ziz plummets. Oh fuck. Yeah, alright. Gotta deal with Crazy here. Crazy with Isabel and Scarlet fused together. こいつが例のクレンとイサベルの偽物ね。 Yep. Exactly what I said, Anise. 何？白兵戦に自信があるというなら相手をしてあげるわ。お前たちが使える方のやつか。よかろう。ちょうど良い相手がならず退屈しておったところ。行くぞラビ。左は任せた。あなたは右へと見せかけて。 Rappy Behemoth split off to either side as they charge toward Eagle Vista. Eagle Vista's front is left wide open, and Neon, standing right in front of her, unleashes a barrage of rocket fire. Keep going, Neon! Unleash your firepower! Eagle Vista raises her sword. Just as she's about to swing at the incoming barrage, a familiar silhouette steps in to block her. Oh, here comes the other Crazy. Let's see here. Of course, it got some parts from Rapunzel and Noah.
Ulteria deploys a shield, blocking Neon's attack. なんと重い射撃でしょう。見ればわかるであろう。重量の話ではございませんよ。それ、しまいなさいよ。 And these burst out from the explosion caused by Neon's attack. She reaches out and absorbs the energy shield Ulteria had deployed. あなたのことは覚えておりますよ。とても面倒くさい方でございました。その言い方はやめてくれる？ I'm pretty sure she said something more than just rude, but yeah. Those damn localizers. Right, folks? Anissa's hand begins to glow. At the same time, Rappy and Behemoth close in rapidly from both flanks. エンターテイメントパンチ！セブンスドワーフゼロフルアクティブ！ベヒモスクロー！ダッサ。Damn. That's cold, Letty. That's cold. 来い。クラゲ。 Rappy and Nissa and Behemoth are sent flying back. Oh shit. They tumble into the ground, struck by something fired from far off. I look down to see the remains of what had been fired at the speed too fast for the eye to perceive. Water. Just water. It doesn't seem... There doesn't seem to be anything special about it. Oh. Oh boy. Yeah. I would not underestimate why it's just water. The surrounding grow dark. I raise my head and look up at the sky. A massive figure is floating there, looking down at us. Something about it feels familiar. There's a terrifying silence. The colossal figure blotting out of the sky is utterly quiet to an unsettling degree. I'm gonna screen cap this. As far as declarations of war go, I think we made our point. Yeah, everyone retreat now. 何を言っている？ここからだろ。これでは挨拶にもならない。Yeah, right. Yeah, those three, we really shouldn't be underestimating them. 言う通りにした方がいいと思います。うん。この感じ、間違いないよ。Yeah. 頭以外持っていかれたってこういう意味だったんだ。どうしたのよ急に。ヘレティック同士だけが分かること、まさか。指揮官、正式にご命令を。I just did. Run. Yeah, run now. It's running time. Retreat! Retreat! Decepticons! Retreat! It's Liberalia. She transformed. Oh, shit. Of course that
bitch of a queen just mutilated Liberalia and turned her body to that. Feel the ground start to rumble in a way that's all too familiar. I turn my head and look to the source, sweeping away every single building in its path. An unfathomably large wave is approaching. Next stage. Yeah, let's see the stages. They're practically nothing, so let's see here. Ow. Great. 私は至って冷静です。焦っているわけではありません。 Never mind. Let's say, okay, they think these guys might be a pain, but nope, never mind. Boss here, just wreck them. 300 gems. 6620. あちらではない。もちろん分かっておりましたわ。 Ominous Sound 002. Amidst my journey to the orbital spire, I beheld strange raptures, unlike all others seen before, fashioned, as it were, in the image of the human body, or rather the parts thereof. I had thought to find raptures altered in part, but changed to a greater degree they could not have been. Drawing near the orbital spire, I felt the earth tremble beneath my feet. What change could be in motion? What surged so? Of the many replicas who did enter the orbital spire, there have been no tidings. I can do naught but pray they are well. Okay, I think that might be Nayuta. 交戦開始。ついに終わりましたね。さあ、休みましょう。指揮官、ついてきてエンカウンター。ほら、星はいつだって進むべき道を教えてくれるの。498. Fine. Okay, yeah, we're definitely gonna make it to 500. 私について参りましょう。ほら、星はいつだって進むべき道を急ぎましょう。戻ってやるべきことがあります。 Declaration, Serenade version. And that's the song that's currently playing right now.参りましょう。今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。警戒態勢に移行します。ついに終わりましたね。さあ、休みましょう。指揮官。589. Yeah, damn, let's see here. I won't be reaching to 590 for quite a while. 急ぎましょう。参りましょう。民が望む勝利を目指す。それが王の責務ですよ。
Reborn Blast. Oh wow. And that's a banger. That's a banger track right there. 了解。ほんとしつこいわね。これでまた一歩夢に近づいたわ。Born 99. 99, 99, 99. エンカウンター。今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。エンカウンター。 Okay. It's not getting too close yet, so. Although I think. ご心配なく、あなたは私が守りますわ。Although I think the last stage might say something otherwise. リロードポスト全速前進。イージスキャノン発射。Not going to use helms, but. There's リロード too much. 迅速に。焦っているわけではありません。 Okay, yeah, it didn't matter too 報 much. 告を戻す前方の解放。審判のやりを。 Bit too soon. Ow. Okay. Boss is dead anyways. 星はいつだって。 At Eden's repair center, Cecil and Papillon silently survey the interior of the repair center. There are two giant machines that create Nikkes, 3 brain shelters, and Rose lying there completely motionless. After looking around the quiet repair center for a long while, Papillon finally speaks. 霊安室みたいね。似たようなものです。 Well, you're not wrong there. Cecil stares at the brain shelters resting in front of her. Sorry about that. She picks one of them up. Rapunzel's tag is attached to it. She hands it over to Papillon. 装置にセットしてください。了解。これでやっと元通りね。ひとまずラプンツェルはグレンはやっぱり見込みがないってこと？簡単ではありません。こうなると分かっていればグレンのボディデータも取っておいたのですが。それは無理でしょ。仲良しってわけじゃなかったみたいだし。そうですね。それでも一度くらい聞いておけばよかった。土下座でも泣き落としでも試すべきでした。プライドや思想が何だったというのでしょうね。最近は後悔ばかりしています。私は後悔なんてしないわ。私の話だったのですが。カウンターズにスパイとして近づいたことも、エデンの人質になったことも、あの時アークへ逃げるつもりだったけど思い直してやめたことも、それからエデンに居座るって決めたこともね。あとこれを預かってることもかしら。全部一度も後悔してないの。もし時間を戻せるとしても私は同じ選択をするわ。 Will you now? 選択っていうのは時間の流れに沿うものだから、私はその時ごとにベストだと思う選択をしてるだけ。あなたも同じでしょ？それは自分に都合の良すぎる考えでは。スパイってのはね、まず時代の流れに合わせることが大事なの。風に揺られる運命だから、それができなきゃ生き残れないの。
Papillon inserts Rapunzel's brain shelter into the huge machine. A loud mechanical hum fills the room. これで終わり？ええ、データは全て入力済みですので、あとは装置が自動で処理します。見ない方が良さそうね。思考転換しちゃいそう。自分が機械から製造されるってことは知ってるけど、実際に見るのはまた別の問題かも。そうですね。気持ちは理解できます。手伝えることがあったら呼んでいい？はい。ちょっとセシル、しっかりして。あなたまでぼーっとしてたらエデンは全滅よ。そうですね。ありがとうございます。Papillon opens the door and steps outside. Cecil quietly stares at the monitor connected to the body maker. All the readings are normal. There are no signs of abnormalities. Ugh, man, I can't even speak. Ugh. She turns her eyes away from the screen and gazes at the brain shelters of Scarlet and Noah. Here's Rapunzel. お久しぶりですね。Oh, here's crazy bitch that started it all. ええ、随分と。ここはニンフのデータ空間ですか？その通りです。ここに私とあなたがいるということは、私のニンフに侵入したということですね。それも正解です。さすがですね。あなたがなぜここに？私の使っていた武装があなたに移植されます。赤い靴が？ええ、その中に隠してあった人格データがニンフに侵入したということです。ああ、そういうことですか。人格データ、最後のメッセージでも残そうとしたのですか？聞かせてください。必ず仲間や世界に伝えます。いいえ、その必要はありません。私はラプンツェルのニンフとして生きていきますから。It tells us this is gonna be an awkward feeling for Cinderella, Grave, and Little Mermaid. Once they see Rapunzel with red shoes. どういうことでしょう？長い間待っていました。誰かがまたこの靴を履くときを。第2世代フェアリーテールの武装である以上、受け取るのは波のニケではないだろうと予想していましたが、まさかあなたほどの大物になるとは嬉しすぎる誤算です。これ以上ない器をいただけるのですから。やはり天は私を見ています。武装に埋め込んであった人格データで私のニンフを掌握しようと。その通りです。あなたになぜそのようなことができるのですか？私の人格データには侵食のメカニズムが組み込まれていますから。結局あなたも侵食される運命だったようですね。ラプチャーではなく私にですが。こうして私の人格データと対話しているということは、すでに侵食が始まっている証です。あなたにはお礼を言わないといけません。ご自分の体を与えていただけるなんて、さすがは慈愛にあふれた方です。つまりここで私が侵食されると、ラプチャーとしての思考ではなくレッドシューズの思考をするようになるということですか？その通りです。理解が早いですね。レッドシューズの人格データが
侵食と同じ機能を持つよう改造されているから。その通りです。やはりさすがですね。私の体を奪って何をするつもりですか？今度こそはヘレティックになりたいと思っています。最高の素材を持ち込むのですからラプチャーにも受け入れられるでしょう。レッドシューズ、侵食を生み出したのはあなたですね。正確には育てたでしょうか。妊婦に干渉するラプチャーの侵食プログラムにあなたの人格データを埋め込み成長させた。ラプチャーとして自発的な思考をするように。驚きました。これだけの情報でそこまで？長い間侵食を研究していましたから、起源がどこにあるのか探し続けていました。不可解に急激な変化を遂げた時期があることも分かっていました。ニケを一時的に麻痺させるだけだった侵食が突然ニケの思考を変えてしまうようになった。大きな変化です。あまりにも不自然な変化だったので何か理由があると考えていました。あるいは自然ではなく誰かの手かあなただったのですね。なぜ？ラプチャーと同じ側に立つことがこの戦争に勝つ唯一の方法だからです。Yeah, being a cell is the only way to winning. And where did that for? And where did that lead you? You get blasted down by Cinderella, of course. 真の調和がなれば勝ち負けそのものがなくなるでしょ。異端者。異端という言葉は多数派が従わないものを排除するために使う決まり文句です。もはや世界はラプチャーなものですから。強いて分ける必要があるとすれば異端になるのはあなた方でしょ。それにしても時間がかかっていますね。さすがただ人ではないお方。妊婦もとりわけ頑強なようです。褒め言葉と受け取っておきましょう。実際その通りです。それからいいことを教えていただいたお礼も言わないとなりませんね。本当に落ち着いた方ですね。怒るところも見てみたかったのですが、まあいいでしょう。ただ一つだけが足りなかったのです。侵食が急激な変化を遂げたその原因は、侵食を克服するためにただ一つ知る必要があった鍵でした。急激な変化をした直後のコードは意図の判然としない部分があり、そこだけが分析不能だったのです。人の手が入ったことさえ確定すれば話は変わります。それを前提にあの部分の解析を進めていけば遠からず答えは出るでしょう。おめでとうございます。最後の瞬間に答えが見つかるなんてドラマチックですね。ありがとうございました。おかげで素敵な手土産を持って帰れそうです。これは一体何が？わかりませんか？私の中には多くの姉妹たちがいるのです。私とあなたが立っているここは私の妊婦のデータ空間ではありません。永遠の眠りに疲れた別の方の妊婦のものです。あなたが侵食を試みている妊婦はその方のもの。この会話のために時間を稼いでくれていました。肩代わり、あるいはおとり、そのようなものです。Oh damn. Puzzle's playing some 4D chess on Red Shoes. Or she must have pulled an Uno reverse card on her.
Just damn. ですが、これ以上彼女たちの眠りを妨げたくありません。これで終わりにします。妊婦は基本的に侵食には抵抗するもの。初期の侵食が自然治癒していたことからも分かっていたことです。それでも侵食されてしまうようになったのは、侵食が妊婦のデータを量的に圧倒してしまうからです。単純な物量作戦ということでしょう。個人の妊婦のデータ量には限界があります。巨大な侵食データには勝ち目がありません。ラプンツェル、待ってください。Golden particles begin to ripple throughout the space. Soon, everything is dyed gold. Everything's turned to gold. I love gold. 幸いなことに、私の中には安らかに眠る姉妹たち1万と2000人分の妊婦があります。 Wow, thousand, holy shit. Damn. She's got more than enough fail saves right there. 侵食に屈することなど決してありません。まだ私の話を聞きたいですよ。私には人格データに侵食コードを組み込んだことは失敗でしたね、レッドシューズ。誰かの体を乗っ取るためにそうしたのでしょうが、それがあなたの消える理由です。助けてください、お願いです。お断りします。 Oh, well. My red shoes. You shall atone for your sins. As for corrupting Cinderella, you shall burn in hell. 私にはあなたを許すことができません。 And neither most fans. The gold permeating the space starts to swallow any trace of red. Red Shoe struggles frantically. But the sacred gold hue shows no mercy. Eventually, only the golden light and Rapunzel remain. Cecil peers into the monitor connected to Rapunzel's body maker. She thought she detected a brief anomaly, but now there is nothing unusual. らしくもなく緊張しすぎているようですね。 Cecil turns her gaze to another monitor. The screen is filled with Scarlet and Rose's data. She shifts her eyes. She shifts her eyes to her personal PC. Her personal computer. I'm not too sure if person needs to be needed twice. And stares at the numerous formulas and notes on the screen. She suddenly feels a sharp ache in her head. Uh-oh. 何か方法は。 Cecil stands there silently for a moment. She looks at the other body maker. Then she looks at the two brain shelters. She hesitantly stretches forth her hand. As she reaches for Noah's brain shelter, she suddenly stops. As she feels a chilling sensation behind her. Oh boy. Cecil hastily turns around. Rose is staring at her. Oh boy, this is gonna be awkward. 警戒態勢に移行します。今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。エンカウンター。Okay. ほら、星はいつだって進むべき道を教えてくれるの。了解。移動するわ。
Song of Harmony. I think we just listened to that during Rapunzel's encounter with Red Shoes. Sending Red Shoes back where she belongs. 参りましょう。 And defense and 今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。 500. All right. You're at level 500 for outpost defense. Wonderful. 急ぎましょう。エンカウンター。ついに終わりましたね。さあ休みましょう。指揮官、私についてきて。参りましょう。ついに終わりましたね。さあ休みましょう。指揮官。 Huh. They just destroyed Blacksmith? Holy shit. 了解。ほんとしつこいわね。民が望む勝利をもたらす。それが王の責務ですよ。急ぎましょう。戻ってやるべきことがあります。 Ominous sound 003. Not long ere the orbital spire cometh in view. The earth's cries and rumblings slowly wane. Whether for good or ill, I know not. A shadowy liquid as such I have never seen doth infest this place, but I guess it to be caliginous material. That very caliginous material doth continue forward, mayhap pointing the way to the orbital spire. I must needs make haste. あちらではもちろん分かっておりましたわ。 Make haste. Don't be a slow ass. Which takes about 5 minutes. Ow. Ow. Huh. Longest I don't think I ever knew to do that, but yeah, I think we should be okay. We're definitely gonna be okay against the boss, so I think it's Liberalia we're gonna fight. One more Day to Bloom again. So 3 more cutscenes and an additional cutscene. 急ぎましょう。交戦開始。民が望む勝利を目指す。私にほんとしつこいわね。今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。501. 了解。エンカウンター。 Alright. Battle time. 指揮官、少々お待ちください。 Alright, I'll wait for you from behind, Rappy. 王国を脅か者に対し審判無礼を制圧する。リロード、迅速に。王国を脅かす者たち審判をやるよ。 Not so much annoying tanks. Got blasted in one shot. 星はいつだって。This is awkward. 目覚めたのですか。どうやって。 Rose raises her trembling arm, points to Scarlet's brain shelter. 最善は尽くしています。損傷が激しく難しい状態です。 Rose turns her arm. Disturbing snaps and crackles through the roof. Oh shit. She points at herself.
すべて聞いていたのですね。理論上はそうです。それが最も見込みのある手段でしょう。あなたのボディをグレンに与えれば彼女が助かる可能性は高いですが、誰かを助けるために誰かを殺すということは軽々しく行ってよい判断ではありません。Rose arms moves again, accompanied by sickening cracks and snaps. Oh man. Yeah, she's definitely looking worse for wear. She pulls out her broken sword and stabs herself. Oh my god! Is she really committed suicide? Oh shit! Oh man. Guess she really did end herself there. Oh crap. Rose collapses and Cecil rushes over to her. She checks the wound. The cut is precise. There's no saving her. Yeah. I mean, you stab yourself in the brain, that's instantly game over. I mean, stabbing yourself in the heart was also instant game over. But this is Nikke, so yeah, most likely. Cecil feels the life fading from Rose's body. After staring for a moment, she abruptly stands up. Yeah, basically, she'd rather let Scarlet take control. Let her sister do it. あとはお任せを。ありがとうございます。妙な場所だね。Scarlet looks down to see a bottle of liquor and 2 cups. 杯は2つ。客が来るのか。あるいは私が呼ばれたか。Scarlet raises her head. She sees Rose. 久しぶり、レン。久しぶりだな。姉さん。うん。綺麗になったね。姉さんは変わらないね。座って。あんまりゆっくりできないの。賢くて親切な人が私に少し時間をくれただけだから。そうかい。Scarlet and Rose sit facing each other. Rose quietly pours them both a drink, and the 2 clink their glasses. Cheers! After taking a sip, they gaze at each other in silence. これは実に贅沢な夢だ。そうね。身に余るほど。Splash, splash, splash. From the tranquil surface of the water, Sergeant clad in black emerge. Yeah, joy. Scarlet gazes at the familiar faces and breaks into the bright smile. ああ、君たちも来たか。早く座れ。一杯やろう。レン、剣を取って。剣？急にどうした？私たちの仲間じゃないわ。
操り人形にしようとしてるの。ほそういう趣味のやつがいるのよ。相手の記憶を使って心を折る。う、そんな輩が。そう。自分は隠れて誰かが壊れるところを見るのが好きな陰気臭いやつがね。その程度の輩、どこにでもいる。あれに負けると妊婦が壊されて操り人形にされるの。自分のおもちゃを取られるのは面白くないからって私のブラックボックスに仕込んでたのね。まるで見たことがあるような話ぶりだ。うん、経験したから。ほう、姉さんも強いのか。別に。でも切れなくするの。私の時にはレンの姿だった。偽物だって分かっててもどうしても切れなかったの。あなたを傷つけた記憶しかなかったからかしら。姉さんはいつも私に強くなれと言っていた。誰にも振り回されないようにとな。私はそれを頼りに生きてきた。おかげで私の剣の主は私だと自覚ができている。何人たりとも振り回せはしない。何事にもとらわれず己の心に従ってきた。傷つけたなどと考えてほしくないね。それで全部切ればいいのかい？そう。本物じゃないし迷う必要もない。姉さんと私で共に並んでかやれるのだな。なんとまあ贅沢の一言では足りぬ夢だ。 Sisters rush forward. With their swords in hand, they cut down their enemies. They flow like water, effortlessly dodging the enemy's assault. They strike like lightning, slaying their foes with swift cruelty. They move like flower petals carry on the wind. The sisters act in perfect harmony, as if they are one body, or in sync. The enemy's assault intensifies, crashing down like a tidal wave of swords from all directions. The sisters stand back to back. Neither looks back, their eyes fixed only straight ahead. Because they know that behind them stands their greatest swordsman there ever was. And all they have to do is defeat the enemies right in front of them. The slash, cut, and stab again, and again. The water's surface shakes violently. And the clang of clashing swords fills the air. Oh, I hope the music doesn't get... I don't get copyright strike from YouTube. Occasionally, the sound of the sisters' breathing can be heard, mixed with laughter the two are unable to contain. Then at long last, there's a complete silence, and the water's surface grows calm. The sisters gaze at each other. They break into wide, varying, beaming smiles. Flowers' petals in full bloom began to fall from the trees. They rustle as they fall, as if shedding everything that had held them back. The older sister slowly approaches and embraces her beloved little sister.
私の愛する花のような妹。これがあなたにかける最後の呪い。どうか幸せに生きて。 Rose's body turns into red petals and vanishes. Scarlet embraces Rose even tighter. 約束しよう。私は必ず幸せになってみせる。 The red petals flutter down quietly. And the last petal gently settles upon the water's surface, causing a tiny ripple. Scarlet opens her eyes. Okay, I think both of them are back up and running. That goes up the past, and then... Oh, yeah, that's right. Yeah, we should be fine. 私についてきて。交戦開始。神が望む勝利をもたらす。参りましょう。 Base defense, yeah, okay. 今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。 Scarlet Petal. Yeah, that's a song we just heard earlier. 急ぎましょう。交戦開始。これでまた一歩夢に近づいたわ。私にエンカウンター。 Alright. これでまた一歩夢に近づいたわ。 502. 警戒態勢に移行します。ほら、星はいつだって進むべき道を教えてくれる。参りましょう。 Right. Damn it. これでまた一歩夢についてきてください。 004. What foul abomination is this? The orbital spire, covered in caliginous material, as though to fashion some new thing. What the heck was that? Sorry, I thought I heard something, but as though to fashion some new thing, and underneath it all, surely the thing lies there. I must devise a mean to let mine original self know. Am I receiving a summons from the original? It proceeded from the orbital spire. This thought bodes some event most ill. Here I shall hide this recording device. Should I meet a dire fate, may that the one hearing this will discern the perilous change that befalls this world. Okay, yeah, it's definitely needed. 参りましょう。訓練は裏切らない。 Crap, you only D12 again? 王国を脅かす者たち、審判をやるよ。 I thought I was finished you. Okay, good thing the boss showed up and all my skills are up. これでまた一歩 Because 夢 there's に no way I'm 近 gonna づい be た。 doing these damn volleyballs again. One corner of the dark space is bustling with noise. The girl and Marion watch the battle taking place around the lift. Leviathan narrowly manages to seize control of the nearby dark matter and create a massive wall to block the wave. However, it soon reaches its limits. Just before the wall collapses, Ziz envelops everyone and soars into the sky. Liberalia's body unleashes a swift, high-pressure torrent of water from one of its tentacles, sending Ziz crashing down. Oh shit.
While giving the fallen party a moment to recover, Liberalia's body also continues to blast jets of water from its tentacles. As such, a staggering size and height. It does not dodge any of their attacks. It merely looks down with contempt and shoots blasts of water. It is enormous, durable, and powerful to an unprecedented degree. It does not possess any special abilities, or rather, cannot use them, as it lacks a brain to utilize all of its functions. I mean, she did beheaded, well, the queen beheaded Liberalio and pretty much used the body, and only the head's with Cecil right now. As such, it can do nothing but unleash attack after attack. Liberalia was the second heretic ever created. Unlike the first heretic, Anichiro, who was created almost by chance, the second heretic was created with clear intent, focus, and with everything available at the time. And now, its overwhelming power is being fully unleashed. Alteria and Eagle Vista watch the scene from afar. 指揮官、みんな決めた。あそこに行く。お姉ちゃんたち弱い。私強い。あそこに行って空から来たやつを倒して因子を奪ってクイーンになる。そう決めた。どうして？お姉ちゃんたち助けないと。クイーンになりたいんですか？いや、でもやらなくちゃ。あれがクイーンなのはダメ。この前戦って分かった。あいつが欲しいものは一つだけ。自分が作ったもの以外みんな壊したい。お姉ちゃんたちもみんな壊しちゃう。それでやり直すつもり。それは嫌。だから行く。私がクイーンになる。あなたが望むものは？お姉ちゃんたちが生きてる世界。いいえ、そのことじゃありません。望む世界のことではなくて、あなたがしたいことです。私、お姉ちゃんたちと一緒に暮らしたい。パパとママとずっと一緒にいたい。抱っこされて寝ていろんなところに行きたい。毎日笑って楽しいことをしたい。あなたは愛されているみたいですね。私のこと抱っこしてくれた。いっぱいいっぱいギュッてしてくれた。クイーンになったらできなくなるんですか？お姉ちゃん、本当に何も知らないね。クイーンは7人の調律者と一緒に世界を作らないといけない。それがクイーンのすること。Oh wow. He's getting smarter. Damn. Yeah. The 4B screen, the only one. Yeah, not too shabby. Even how they created it is just... Eee. それ以外は何もできない。抱っこしてって言えなくなるの。遊びに行けない。笑うのもできない。寂しくなる。でもやらないとあいつに勝てるの私しかいない。私がやらないといけないの。そうしないとあいつに世界を取られる。Marion slowly approaches the girl. She sees the emotion in her seemingly empty eyes. She quietly embraces the girl. 重たいものを背負っているんですね。あなたは駆け回ったり遊んだり抱っこされたりすることが好きなだけの子供なのに、大事な人たちのために全部諦めるつもりなんて。
大丈夫。お姉ちゃんたちが私のことたくさん愛してくれたから。だから平気。お姉ちゃんたちのためにクイーンになる。Mary embraces the girl even tighter. The girl closes her eyes and lets her body yield to a comforting warmth. お姉ちゃんもいい人。Yes, Marion's a good person. And you are too. みんないい人だけど弱い人だから、私がクイーンにならないと。Marion feels a heartbeat. 2 heartbeats. 2 comforting scents. Both are familiar, and a wave of nostalgia rushes over her. この感じ、ラッピ、それに指揮官も。パパとママ。Oh, jeez. Even Marion's so flabbergasted by the revelation. Sorry, I just need to screen cap this. パパとママだよ。そうだったんですか。Marion closes her eyes. She surrenders herself to the nostalgia, to that warmth and deeply familiar feeling. もっと強くキュッてして。パパはお姉ちゃんのこと大好きみたい。Oh, trust me, little one, she ain't the only one. Marion embraces the girl even tighter. Feels her mind going blank. As if everything is melting away. She casts everything she is into that feeling. お姉ちゃん、頭光ってる。Marion's bandages begin to glow. And then... 嫌です。聞きたくないです。嫌です。地上に行きたくありません。指揮官と一緒にいます。だから捨てないでください。お願いします。 Oh, she's don't remind me. Yeah, unfortunately, this is the time that, Birmingham's a bit of a dickhead, and wanted to get Marion for himself. And unfortunately, we had to send Marion with the Pioneer Squad because, well, she's a target. She's a huge target. 私は一緒にいたいです。撃つのですか？私を？私は指揮官を知っています。指揮官は私を撃てません。あの時も撃てなかったじゃありませんか。温かい人だから、優しい人だから。ここです。指揮官包帯嬉しかったです。 Oh yeah, the tutorial cutscene that pretty much like scarred everybody. Yeah. 心配なさらないでください。私があなたをお守りします。指揮官、ここにも包帯を巻いてください。 BA01 ダウン BA01 ダウン、答えてください。墜落しました。指揮官？なんでそんな仕事がしたいの？安月給だし、とっても危ないって聞いたけど。でも応援するね、その夢。
もしかしたらね、私がニケになったら、あなたが私の指揮官になってほしいな。You know, people are pointing out that the little girl was Suian, which, yeah, I'm sorry, but no. If that revelation is true, then yeah, that would be the worst plot twist. But judging by what I've just rewatched, or I mean, I did see this in when I first started playing this, and then it took me about what, almost 2 years. Holy shit! Yeah, well, what a trip back to memory lane. あなたの名前は何？変な名前。Yeah, my name's not that weird. あ、自己紹介がまだだったね。私の名前は。お姉ちゃん、泣いてる？そうだった。私はあの人が死ぬことのない世界を作るために、あの人が幸せに生きていける世界を作るために、あの人が笑顔でいられる世界を作るために、長い時間を永遠に続くと思っていた束縛を。だから私はみんながお互いに愛することができる世界を、誰も傷つかず傷つけない世界を、愛でいっぱいの世界を作りたかった。お願いがあります。どんな？あなたの因子、私に譲ってください。お姉ちゃんに？ええ。ダメ、お姉ちゃん弱いもん。確かにそうでした。でももう違います。私がするべきこと、いいえ、やりたいことが何だったのか分かりました。ええ、今ならよく分かります。だから私はもう弱くありません。私は勝てます。 Girl gently pushes Marion away and takes a step back. She looks at Marion, who is gazing back at her. She fidgets with her fingers. 本当にいいの？はい。 Girl fidgets with her fingers more. Then she shakes her head firmly. お姉ちゃんたち弱い。しもべにも勝ててない。いいえ、見ていてください。あの人たちは絶対に負けません。勝利の女神たちですから。And the next stage. Oh, at least you ain't. Ooh. Yeah, right there. Yeah. Power Awaken and the final cutscene. はい、指揮官、急ぎましょう。戻ってやるべきことがあります。 Let's deal も with っと this. しつこいわよ。 Let's deal with you. Which one is this? Oh, the train. Okay, yeah, you're basically nothing. This train's basically nothing. 報告を呼び出したに対し、シートの目を制圧する。報告を脅かす者にシートの槍を制する。 Yeah, it's basically nothing. So just love how they're just doing nothing well. 今日の like, 授業は shit. ここまで。皆さんお疲れ様でした。
And then, I mean, they did come out later as soon as there's more. あちらではない。もちろん交戦開始。ついに終わりましたね。さあ休みましょう指揮官。There's one right here. ついてきて。警戒態勢に移行します。今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。あちらではない。エンカウンター。これでまた一歩夢に近づいたわ。警戒態勢に移行します。ほら、星はいつだって進むべき道を教えてくれるの。And this one? Good. Oh, yeah, I did. Okay. 急ぎましょう。 Before やるべきこと we がありま face す the。boss, which is Liberalio, I'm presuming. $46,000 credits. Okay, didn't really miss much. 了解。移動するわ。 All right, time to fight. Yeah, it's unknown. The assault from the transformed Liberalio continues, overwhelming us with staggering firepower. But 指揮官。 I know its pattern's simple. It just keeps using the same attacks. You can think of it as just a tyrant, but it's a little stronger. I mean, Liberalio was heretic, so it's not surprising. タイラント級程度なんていつからそんな大物になったのよ。 I mean, without Liberalio's head, yeah. 私たち3人が揃った時からです。感動的じゃない。気に入ったわ。みんなここからよ。確かに攻撃パターンは単純だ。思考能力があるか疑わしい。頭の悪い敵の相手などたやすいものだ。なんだ、なぜ急に黙り込む。早く片付けて後ろで薄ら笑いをしている奴らも始末するぞ。 Alteria and Ego Vista continue to watch our battle from afar. I can't make out Alteria's basic facial expression. I mean, it's basically a skull hiding behind Rapunzel's old face. But Ego Vista is smiling. I mean, she is definitely cray-cray. And of course, I mentioned in the last time I streamed Nikke, I did met Ego Vista's and Phantom's voice actress at Icon. Ego Vista gets on my nerves. Well, can't say I'm wrong there. そうだね。なんかバカにされてるみたいでムカつく。 I mean, she's got the ego in Ego Vista, so yeah. うぜえよな。何遠くからジロジロ見てんだよ。油断はするな。頭脳がないとはいえ巨大化した直径だ。直径なんかもう私たちの敵じゃないでしょ。 Yeah, not to mention you're teamed up with us, so obviously you have a better chance. 行くよ。出し惜しみなし。一発で決める。その通りだな。フォービースト巨大化だ。
なんだ、巨大化する流れではなかったか。自分ができないのになんであんたが張り切ってんのよ。賢いバハムートの号令に合わせて一斉に巨大化したらかっこいいだろう。Yeah, you don't even have a tyrant form. Well, then again, we haven't exactly fought you either, so. それに賢いバハムートがリーダーっぽく見える。Yeah. Who made you the leader of between the four? はあ、そうね。じゃあもう一回やって。話がわかるな、レビー。フォービースト巨大化だ。巨大化。巨大化。そういうのやめて、恥ずかしいから。A dark light bursts forth as they transform. 続くぞ。セブンスドワーフシスターズ、行こう。ああ。私たちも何かやる？ネオスターなんてどうでしょう。やっぱいい。いつも通り行きましょう。私たちは。How about Neostar? Nah, let's just go. はーい。Alright, time to fight. The royal body. Ah. 王国を脅かす本審判の槍を集中攻撃の時ですわ。 Come on, Skill. 王国を脅かす There we go. 審判の槍を。 I figured she'd pull some out. 王国を脅かす審判の槍を。私は至って冷静です。焦っているわけではありません。王国を脅かす射撃に対し審判の槍を制圧する。 Oh man, okay, now. Got a little overconfident. リロード、迅速に王国を射撃に対し審判の槍を制圧する。リロード、迅速に。焦っているわけではありません。王国を脅かす者たち、審判の槍を。リライトいたします。リロードです。 Don't tell me this dude. Okay. Figured this might happen. 王国を脅かす者たち、審判の槍を。集中攻撃の時ですわ。王国を脅かす者たち、審判の槍を。リロード、迅速に。リロード。王国を脅かす者たち、審判の槍を。王国を脅かす者たち、審判の槍を。実践射撃。 Yeah, this is gonna be a lot more annoying than I thought it would be. 私は至って冷静です。王国を脅かす者たち、審判の槍を。王
を脅かす者たちに審判をやるよ。 Ah, shit. How did I fail?私は至って冷静です。審判のやるよ。集中攻撃の時ですわ。焦っているわけではありません。王国を脅かす者たちに審判をやるよ。 王国を射撃開始。審査にやるよ。制圧する。焦っているわけではありません。Okay, Yeah, it is annoying. 王国を脅かす審判をやるよ。王国を脅かす者たちに審判をやるよ。 焦っているわけではありません。王国を脅かす者たち審判をやるよ。リロード。迅速に。私は至った王国を脅かす者たち審判をやるよ。 Past that annoying part. Okay, that was annoying. 今日の授業はここまで。皆さんお疲れ様でした。目標墜落。コアを奪って、そうすれば再生が止まるから。ベヒモス、捕まって。今飛ぶぞ。 Rapid deploys 7th Warp 0 and soars into the sky while carrying Behemoth. They fly up until they are in front of Liberalio's body falling core, where she deploys her drill. コアの近くまで削る。アームで引きちぎって。オッケー、任せろ。貫け。
A massive beam of light flashes past Rappy and Behemoth as they charge forward. It pierces right through the core of Liberalia's body and the surrounding parts. Liberalia's body began to crumble and vanish. Well, oof. Rest in peace, Liberalia's body. 貫いたぞ。あなたに言ったのではなくて、セブンスドワーフに呼びかけたの。これもセブンスドワーフだ。Oh, I'm sorry. Were you talking to me? No, I was talking to my seven dwarfs. Yeah, so am I. Just a minute. I think I had something. Oh, of course, Drake's gets her upgrade form. Give me just a minute. My apologies if you hear keyboard typing. Max just posted up the XP that Drake's upgrade form's coming up. Unfortunately, don't have either Laplace or Maxwell's upgrade form. Because fuck RNG. Happy Behemoth land on the ground. Everyone takes a step forward. They gaze at Alturian Ego Vista. 素晴らしいですね。頭がないとはいえ、かつて最強とまで言われた存在をこうも簡単に下せるなんて感動して涙が出てしまいそうです。やっと我らの出番というわけか。ここが力の入れどころではないのだろう。古いクラゲだ。もともと期待などさほどしておらぬ。結局肝心なことには己の手を使わねばな。クイーンはどこだ？気にしていただく必要はございません。あなたたちにできることはこの場で滅びることだけですから。軌道エレベーターに逃げたか。Judging by the reaction, I think that's a yes. お母さん、逃げも隠れもなさいません。あれは卑怯な臆病者だ。Or you could take a page from the Angry Video Game Nerds devil in that Super Mario Breeze vid. Your mother sucks cocks in hell. 自分の力では勝てないから他人のボディを奪った。That is one of the understatements right there. ずいぶん手癖の悪い泥棒だ。Hang. That's also another understatement. Well, actually, that's 2 in 1. She's a thief altogether. そこまで聞いておられる。体を休ませる時間が欲しかろうと思って情けで付き合ってやっていたの。お母様への侮辱は許せぬわ。 What slander? Gokai Yellow speaks the truth. 貴様、どう頭を割られたの？縦か横かそれとも斜めか。貴様の母に聞くんだな。Oh, damn. Gokai Yellow, or Luca, is definitely ripping them apart. Damn. Or actually, it's more Snow White may have learned a thing or two from Luca, just for all the savagery.
The only thing missing is calling them stupid. Alturia and Eagle Vista charge forward. Their faces contorted in rage. ちょっと挑発してどうするのよ。ただでさえきついのに。時間を稼いでいるのは向こうだ。裏で何か企んでいるのだろう。どちらにしても刺激するような言い方をするのは控えた方がいいわ。レビィ、ジズ、大丈夫か？平気。多分ね。賢いバハムートも無事だ。そもそも戦っていないからな。Yeah, because you didn't do a damn thing. クイーンが作り出した最新のヘレティック、直径よりもさらに桁違いでしょうね。ベビー、もしかして怖いの？誰が怖がってるって？ The two heretics draw increasingly closer. Alturia deploys a massive electromagnetic field and pushes it forward. Eagle Vista charges in as if ready to bring down her sword at any moment. Alright. Counters. Snow White. Counters. Okay, Yellow. I mean Snow White. You handle Alturia. You fought her before, which should make her relatively easier to handle. 4 Beast. You take Eagle Vista. She's skilled in close quarters combat. So Behemoth will have to bear the brunt of it. Everyone nods. Alright, good. We're all in agreement. Heretics get even closer. Soon they will be within firing range. Everyone... 無駄なところで力を使わないでおくれ。この場はお任せを。A shining glowing barrier appears before us. Yeah, Snow White's pretty much everyone right now. Pretty much us right now. Are we seeing Ghost? And then it's... Okay, actually. Gotta try to read this. A shining glowing barrier appears before us. And at its center. There stands a saint, shining brighter than everything else. Holy shit! Yeah, Rapunzel. I almost mistook that you're wearing something similar to Life Bezla from Stillbreak. But damn. お待たせしてしまいましたか。もう大丈夫です。Then the swordsman casually steps in front of us. Jeez, I know everyone's not too pleased with Scarlet's design, but, well... I think thematically makes sense. I mean... This is basically her in her warlord mode, by the looks of it. I mean, I know they're upgraded, but still. 少し休んでいるといい。人たちで終わらせる。グレン、ラプンツェル。あと、涙は後にしておくれ。今は私たちの偽物を懲らしめるのが先です。Skylar and Rapunzel gaze at the incoming Alterian Ego Vista and dash forward. ここでお会いできるとは光栄です、ラプンツェル。その姿、ノアの盾はあなたのような存在が語って良いものではありません。Yeah, I know, right? 打ち砕いて差し上げましょう。Light shoots out from the halo floating behind Rapunzel. At the same time, Rapunzel charges forward. Alturia and Rapunzel clash, both having deployed their barriers. The air is filled with the sound of battle. Golden and green particles scatter about violently. What seemed like a close back and forth quickly tilts to one side. 押されている？この私が？ Yes, you're being overpowered by the new Rapunzel.
So you may have her old body or parts of it, but yeah, let's be real. Yep. Nice knowing you, Alturia. 言ったはずです。あなたにその盾を使う資格はありません。 Suddenly, there's a loud hum. The red components on part of Rapunzel's halo begin to glow. She floats into the air and surges forward with a ferocious momentum. As Rapunzel pushes forward, Alturia's barrier grows thinner and dimmer. 推しには弱いタイプでしたか。どこまで攻めてみましょう。行くところまで行ってみましょうか。Rapunzel advances, and Alturia is pushed back. A sound like shattered glass, Alturia's barrier erupts into pieces. Get her, Rapunzel! Get her! Still deploying her shield, Rapunzel closes in. A massive energy barrier strikes Alturia head-on. 所詮は形だけの聖女、偉大なるお母様のご加護を受けたこの私に敗北などありえません。Two arms extending, two arms extending from Alturia's back thrust forward. I think I'm missing an S there. They pierce through Rapunzel's shield. The arms are burnt to a crisp, turning into charcoal. But they regenerate almost instantly. Alturia's hands grab hold of Rapunzel's head. 顔を引き寄せてどうするというのですか。こんな場所で。Oh Lord. Rapunzel? I don't think it's a good time to be complimented by the enemy. この腕からシールドを出して頭を粉々にして差し上げます。ああ、私はてっきり安心しました。私にも好みというものがありますので。Oof. A loud crack echoes as a portion of Alturia's head vanishes. As her head regenerates, Alturia stares at the Rapunzel's in astonishment. Her gaze shifts above Rapunzel's head. She sees the staff. The red parts mounted on the head of the staff are vibrating. The head of the staff is vibrating so intensely that it appears blurry. 超振動でしたか。ご名答です。それ。 Golden light pours out from the red parts. Accelerated by the thrust, the staff strikes downward with explosive energy. It smashes into Alturia's head. Alturia slams into the ground, leaving a deep crater. The hum of the vibration continues. この音は少しいけませんね。このスイッチを押すと振動がさらに強くなるらしいですが。Okay there, Rapunzel. I mean, granted, you just got this body, so... 試してみましょうか。The staff vibrates even more intensely. Alturia struggles desperately against the vibrations of the staff pressing down on her head. Oof.
Damn. ナノマシン分解用の超振動です。さあお好きなだけ味わってください。それはそうと巨大化はされないのですか？いつかやってみたかったのですが、大きくて屈強な相手の弱いところを攻めて震える棒状のもので陥落させるというのはなんという屈辱。絶対に許せません。 Dang. That is a true statement, but then again, your mother basically stole Rapunzel's body to create you, so yeah, I say not just humiliating, but cathartic too. それはこちらのセリフです。 The clear sound of steel rings through the air. Oh, did I miss the line? Oh, nope. 君かね。私とイサベルを模倣しているというヘレティックはグレン、知られていたのか。確かに真似た相手の殴らいは覚えておくべきであろうな。会いたかったぞ。貴様は知らんだろうがな。どれだけ剣を交えたいと思っていたか。 Scarlet and Eagle Vista exchange sword strikes. The attack faster than the eye can follow, yet neither of them yields an inch. ああ、楽しくてたまらぬ。やはり切り合いはいい。剣筋を見れば言葉にせずとも多くのことが伝わってくる。そうだろう。100の言葉より剣の一撃の方が多くを語る。何を言っておる。剣で語るなどとたわけた話だ。剣は殺しの道具に過ぎない。それで対話した気になるなど話にならないね。拙者が買いかぶりすぎたか。貴様も至ったものなのだと思っていたがな。ヨタ話だが聞いたことはある。そういう話もあるかもしれぬと信じた時もあった。しかしそれも同格の使い手であればこそという話ではないかね。すまないが君はまだまだ及ばぬ。貴様の姉上にはひどい肩透かしを食らったぞ。拙者の人たちで真っ二つに割られて地に伏せるざまだけは見ものだったがな。 Eagle Vista raises her sword. She brings it down with all her might. Scarlet lowers her stance and swiftly sheathes her sword at the same time. Then, the moment she blinks and opens her eyes, Eagle Vista's sword is sliced in two and sent flying away through the air. Omae wa mou shinderu. She's already dead. Sheathing her sword, Scarlet rises to her feet. Oh, wow. Almost word for word from Fist of the North Star. You already did. What? Eagle Vista falls to her knees. Cracking. Her right shoulder splits open and black liquid spurts out. 姉さんの足元にも及ばぬな。身の程知らずというものだ。Know your role and shut your mouth. Yeah, wow, so the old English of saying know your place, so 人間もどきの分際で human imposter. 君は剣の道にかぶれているようだが、旅力に任せて刃物を振り回しているだけだ。剣術と呼ぶには程遠い。その口で語るべきことではなかろうな。聞いているだけで恥ずかしくなる。
顔も上げていられなくなってしまいそうだ。黙れ、人間もどきが拙者の剣を侮辱するんだ。まったく、どこで覚えたのやら。形だけの真似事で使い手を名乗るとはな。おっと、そうだったそうだった。君のお母上は私に首を切られて剣というものが恐ろしくなったのであろう。それで剣とは何か独りよがりの答えを出して君のようなものを作ったに違いない。色眼鏡と自分本位の理想であんだまやかしだ。いやはや、実に面白いね。私たちのことを人間もどきと見くびる輩が私たちに寄せてくるとは。その言葉を借りるなら、君は人間もどきのもどきということになるのかい？ Yeah, actually, that's a good point too. That's a good point from Scarlet. You call the Nikke's human imposters, and yet you imitate them. So yeah. Oh, sorry. He just said lol. Okay. Sorry about that. 巨大化見せてみたまえ。それが君のたった一つの取り柄であろう。ならば望み通りにして差し上げましょう。 Up there, transforming. これはあの時にも聞いたクイーンのコーリングシグナル。Uh-oh. The fallen Turgan Eagle Vista sprang up into the air. They instantly widened their distance between us and stared in our direction. お母様がお呼びとあっては、この屈辱決して忘れはしません。殺してやるぞ。必ず一人残らずです。Turgan Eagle Vista retreat toward the lift from where the sound originated. Okay, so basically, the Queen's like, nah, no, get your asses back. Shortly after, they disappeared inside the lift. Skylar and Rapunzel turn around. Just as they are about to smile and say something, Snow White steps forward. グレン、ラプンツェル。もっと早く来い。まったく無粋だね。期待した方が間違っていました。それにしてもずいぶん獲物をぶら下げておるな。まるで武器庫だ。足がむき出しですね。もしやスノーホワイトもお目覚め。そういうお前たちこそ何をそんなに持ち歩いている。装備に頼るな。呆れて言い返す気にもならないね。装備は大切なものですよ。力の差を埋めるためにも必要不可欠ですから。Yeah. Nice to have you back, you two. Yeah, I'm actually relieved to see you two again. ああ、やはり真っ当な言葉を返してくれるのは坊ちゃんだけだ。ブラザー、久しぶりだからでしょうか。さらにたくましくなられた気がします。もし失礼でなければ一度触れて、いえ、なめ、これも違いますね。揉んでみてもよろしいでしょうか。Rapunzel, why did you just flat out say it next time? Ugh. As we go there, so. 言葉を選んだ意味なくない？ Apparently. 皆さんお変わりないようですね。
そうね。カウンターズも久しぶりに見るね。随分と貫禄が出た。感じます。皆さんも強くなったのですね。待って、ラピ、その気配は。あら、ああいう姿が好みでしたか？そんなことを口に出すなんて珍しい。Yeah. About that. レッドフード。 Yeah. Rapi quietly nods her head. あなたたちには話したいことがたくさんあるの。We're basically just showing the replay of Red Hood again, aren't we? そうかい。後でゆっくり聞かせてもらうとしよう。はい、ぜひ。それはさておき、そちらのハレンチな黒ずくめの方たちはなんとも大胆ですが。ハレンチって。 They're the four beasts. They've agreed to help us in this fight. They're heretics, but they're on our side. You can trust them. そうかい。相変わらず人付き合いがうまいようだね。Well, I got one way to convincing people, so... そういうことでしたら仲間として受け入れさせていただきましょう。 Well, if I'm gonna mention Transformers again and to honor Peter Cullen, there is more than meets the eye, and freedom is the right of all sentient beings. So, yeah. 限界を知らない守備範囲の広さ、素晴らしいと思います。立ち話はここまでだ。宣戦布告も終わった。撤退するぞ。何を言っているのだね。私たちまで揃ったのだ。今こそ押すべきだろう。私もそう思います。このまま戻るのはもったいないかと。アークが第3次地上奪還戦を仕掛ける。決戦はその時だ。第3次地上奪還戦ですか？それは何とも。詳しいことは後で話す。敵地の中央でのんびりと話すほど余裕はない。君がそんなことを言い出すとはね。そうですね。ひとまず戻るとしようか。駆けつけざまの大立ち回りでこちらもクタクタだ。その分かっこよく活躍できましたから疲れた甲斐はあったでしょう。まあそれもそうだね。二人とも戻ってきてくれてよかった。なんだい今さら。今まで一人で戦い抜いていたのでしょう。こちらこそお礼を言わないと。見ましたか？あの人たちは絶対に負けません。必ず勝つんです。じゃあお姉ちゃんは、私ずっとお姉ちゃんたちとキューってしててもいいの？はい。知らないところに遊びに行って美味しいものを食べていっぱい笑って毎日走り回っていいの？ええ。本当にいいの？はい。そうやって愛されながらずっと生きていってください。あのね、お姉ちゃん、クイーンなんてなりたくないの。私がなります。あなたの大切な人だけではありません。誰も死ななくていい世界を作ります。愛すること、愛されることができる世界を。Girl stares intently at Marion. After nodding, she places her hand over the chest. Her core glows red as black lights drifts around it. It moves toward Marion. ありがとうございます。やり遂げます。必ず。
Access denied. Chapter yet to be released. Just before I do. あちらではもちろん分かっておりましたわ。Royal Phase 1. Yeah, we already heard that. Alright. Now we just head back to the lobby. Hey, we're just gonna go アニ next. ヒリオ2機の撃墜を確認。残りは1機だ。あの数のラプチャーを相手にしながらミサイルの迎撃まで。ああ、メティスとアークレンジャーの力だ。侮れませんね、アークの力も。それはよかった。機長、イエス、マム。ミサイルの下へ回り込んでいただけますか。まさか動力部を狙うおつもりです？話が早いですね。そうです、下からなら直接狙えます。装甲を剥がす手間がかかりません。確かにできるなら一番楽だと思いますけど。私にはできます。ラジャー、ヘレティックの下に回り込んで降下速度に合わせるぜ。合わせます。Dorothy watches the scenery outside the window tilt sharply. 相当傾けているようですが、中では感じられませんね。はい、ブリッジにジンバル式の姿勢維持装置が採用されてますから、ティータイムだって楽しめますよ。あ、せっかくですので一杯いかがですか？先日同様、戻ってからいただきます。はい、プラムティーをご用意しておきますね。So it looks like Dorothy's getting reused in enjoy things over New York. Dorothy looks up from the deck of the Wings of Victory. Now Hilo is plummeting down at breakneck speed. Dorothy raises her arm and aims at the sky. よく戦うものですね、私は。A beam of light erupts from Dorothy's gun barrel and pierces straight through Anihilo. Anihilo's posture falters. The light and flames spewing from her are completely extinguished. すごい、一発で弱点に当てるなんて。Yep. She didn't need a bow or to fire out a bunch of arrows and unleash her skill. Of course, I'm referring to Shen from Snowbreak, which she also shares her voice actress in Japanese, so yeah. でもまだ中身が別にいることはお忘れではありませんよね。当然です。それと弾頭がそのまま地上に落ちたら化学兵器が。問題ありません。起爆装置も貫通しています。すごいところじゃない。本当に。Anihilo continues to fall. Dorothy waits. She waits for Anihilo's armor to peel away and expose the main body. A piece of metal clanks as it flies off. Then another, and another. All of Anihilo's armor is stripped away. Then from within, monks with red eyes come pouring down. 嘘。ニケ。これは一体。さて、それでは私たちの新たな一員を増やしましょうか。Dorothy watches the red-eyed monks pouring down. There are 42 in total. Their eyes are red. They are corrupted. Nikkes who have succumbed to corruption and can never return. She has to shoot them, but she hesitates for just a brief moment. Taking advantage of the opening in that flash of
Taking advantage of the opening in that flash of an instant, one of the monks rushed forward and thrust the thorn in her hand directly to the. Oh shit! The monks lay on the deck. Some of their gazes shift towards the bridge. Dorothy fires at them, one after another after another. The red-eyed monks fall. They vanish, emitting blue lights. 皆さん、ブリッジから絶対に出ないでください。 Dorothy runs. She pushes her way through all of the red-eyed monks. Fortunately, their individual combat capabilities are not that high. She feels confident that she can't defeat them without much trouble. However, Dorothy lets out a hollow, empty laugh. And then points her weapons at the monks and shoots. The monks are completely annihilated. They leave behind no traces, almost as if they never even existed. Dorothy gasps as she struggles to breathe. Her body is tingling. Her vision is tinged with red. Oh shit. She looks down at her hands. They are trembling ever so slightly. ドロシー様、大丈夫ですか？少々お待ちください。すぐに行きます。来ないで。ドロシー様、侵食か。アークに緊急帰還する。不要です。侵食されたニケを連れ帰ったところでどうにもなりません。じゃあどうすれば？ Dorothy's breathing grows. The symptoms are progressing rapidly, more so than she's ever. Oh shit. Dorothy lifts her head. She sees the vast surface stretching out beyond the deck. After a few moments, Dorothy pulls a pistol from her pocket and places it below her chin. まあ、幸いでした。許すことができた後で。よせ！撃つな！撃つんじゃない！撃ったら後悔させてやる！指揮官。逃げろ、ドロシー！どこでもいい！できるだけ遠くだ！指揮官。侵食されれば自我は。いいから早く！そこから離れろ！絶対に元に戻してやる！必ずだ！やりようならいくらでもある。だから撃つな。銃を下ろせ。くそ。とにかく撃つんじゃない。指揮官。探しに行く。見つけて必ず元に戻してみせる。約束だ、ドロシー。私を信じてくれ。君の指揮官である私を。信じます。必ず来てくださいね。ああ。Dorothy tosses the pistol aside. She runs toward the edge of the deck and throws herself into the sky. 待っていてくれ、ドロシー。絶対に助けに行く。はい、指揮官。She disappears from view. ドロシー。Fuck! Anderson slams his fist down on the table. Okay, well, speaking of 4D chess, it appears the mirror's been doing it on Dorothy. Shit. Not a good day to be a Doro fan right about now. くそ誰のクイーン！ I know the feeling, Anderson. I know the feeling. That's pretty much everybody right now. 落ち着くんだ。体も万全ではないだろう。そう興奮しては。
無理だな。 Aniston goes on a rampage as he sends furniture flying, flying chairs, the tables, and whatever else he can get off the ground. Watching Anderson burning him feels both shocked and worried, as he should be. After a while, Anderson stops his outburst. Burningham gets into position, ready to catch Anderson the moment he collapses. Burningham stares intently at Anderson from behind. Something's wrong. Burningham stares even more intently at Anderson, trying to identify what feels off. Suddenly, he figures it out. Anderson's breathing hasn't faltered in the slightest. His shoulders aren't heaving, and he's not breathing regularly. Burningham freezing. Silence fills the briefing room. Something metallic drops to the floor. For one, Burningham feels as if his heart dropped along with it. He looks down. He sees the thing that had been restraining his hero. The cursed mechanical device now lying on the floor. アンダーソン、生命維持装置が落ちているぞ。もう必要ない。そんな気がするんだ。Anderson turns around. Burningham takes a look at Anderson and immediately takes a few steps back. He rubs his eyes. His physical appearance hasn't changed, but there's now an energy emanating from his face and posture, a certain vitality. Standing before Burningham is the man who was both his hero and his ideal, the legendary commander. 上がるぞ。地上へ。Light illuminates the black space. Marion embraces the core and the gene. She entrusts her consciousness to memories that are becoming clearer. Money? はい。いつまでもあなたと呼んでいるわけにはいかないでしょ。Well, everyone used to call me number 7. Oh. Now we've come full circle. 7号と呼べばいいということですか？なんだか変な感じですね。Yeah, it does feel a little weird. 指揮官になるのが夢だって言ってましたよね。Yeah. I made a promise with that child. あの子というのは？ I'm sorry, I can't really remember. But I remember she was incredibly dear to me. そうですか。では、指揮官とお呼びしますね。I'm not so sure about that. It'd be kind of embarrassing when I just graduated from the military academy yesterday. いいじゃないですか。私たち2人だけのことなんですから。構いませんよね。Be honest. Now, what should I call you? ああ、私はマリア。Oh boy. Yeah, boy. Yeah, I think we came full circle. Oh boy. Oh boy. お姉ちゃん、とっても綺麗。女王様みたい。ありがとうございます。Marion gazes at the sky outside the window. There's a radiance in her eyes that sparkle as though the whole world is in her embrace. 今度こそ私が必ず
お守りします。待って、みんなちょっとレビー、急にどうした？動いてるの。軌道エレベーター。 I turned my head and looked back. The monumental lift is wriggling, covered in dark matter. It's enough to warp your sense of reality. Seeing something that massive moving like liquid. あれ？何やってんだ？まさかあの動き間違いないよ。巨大化しようとしてる。 Suddenly from the lift, shockwave erupts together with the black light. I squeeze my eyes shut. Then open them a moment later. The colossal lift is gone, now vanished without a trace. Instead, filling my entire field of vision is something so enormous that I can't even take it all at once. 思い上がっているな。ああ、そのようだ。これほどの怒りを感じたことは初めてです。私もだ。破壊する。破壊してやる。必ずだ。 Oh shit. Towering before us is the statue of the god. Towering before us is the statue of the goddess of victory. 動いた。 The statue of the goddess of victory moves. It changes directions, and then slowly starts to advance forward. The ground trembles, and the air itself seems to shriek. 指揮官、クイーンの進行方向はアークの方角です。 Oh well, shit. Oh wow, somebody removed me already? No, well. Let's see here. Nope. Stepping on Reg, that's for sure. It's not Reg or that one VTuber or whatnot that he wanted me to add. Yeah. Shit just got real. Alright, so we've got the trail marker. Rewards are granted upon completing all main missions. Unclaimed rewards will be sent via mail. Okay. You just finished that. Alright, well, since Drake's getting her upgraded form sometime soon. Nope, can't get Maxwell wishlist yet. At least her upgrade, anyways. All right, let's see what we get. Nada. Okay. I am not even gonna bother wasting my tickets or whatnot for the Persona characters. Who's this, though? This, and it's in here. And something tells me we're gonna be facing the Queen at some point. If not October, then probably sometime in next year. I'm trying to think of it too. Okay, no, nowhere near it. Okay. I won't be able to upgrade. So, alright, so that's Nikke, and yeah. We're gonna see how October plays out, especially that the anniversary is upcoming in the next couple months. So then tomorrow, as we're gonna go through, well, you know, we're gonna finish off Halo 2, and of course,
tune in next week as I'm gonna go through Snowbreak. If it's still functioning alive and not out of service or hasn't reached end of service. So, hope you guys enjoyed this 3-hour video archive of this. I'm Steve, and I'll see you guys next time.